Roskilde est l'aéroport le plus grand du monde. Mais c'est l'aéroport de piste. Oui, après avoir vu l'aéroport le plus insolite, voici maintenant l'aéroport le plus grand, et je parle bien sûr de superficie. Situé à 20 km au nord de Dammam, l'aéroport du roi Fahd s'étend sur une surface de 780 km². C'est quasiment la taille du Bahreïn, le pays qui se situe juste à côté. Et si vous voulez une comparaison plus familière, Charles de Gaulle c'est 32 km², et Paris 100. On pourrait presque mettre 8 Paris à l'intérieur, c'est magique. Toutefois, il faut comprendre que dans ce grand espace, il y a seulement 37 km² qui sont exploités. Le reste est seulement composé de terrains vagues et qui appartiennent à l'aéroport. Mais du coup, est-ce qu'on pourrait toujours dire de lui